Dekun ti inak panag-aarapap, narigat man ngemin kan lipaten. Siya kadendendam naganat aw-awaga, siya kalinlin na ilong isut isa sa ngem pinilit ko nga awaten, tayiti amok masursurunak nga ayaten. Itan din akon kaya't ang makita, iteken ka pudno nga waya-waya, ngem lukas bilang ta sa pulen na tulad iteke madakton iti agayo. Siya kalinlin na ilong isut isa sa ngem pinilit ko nga awaten, tayiti amok masursurunak nga ayaten. Itan din akon kaya't ang makita, pudno nga waya-waya, ngem lukas bilang ta sa pulen na tulad iteke madakton iti agayo. Itan din akon kaya't ang makita, iteken ka pudno nga waya-waya, ngem lukas bilang ta sa pulen na tulad iteke madakton iti